Tedim Lai Siangtho pen hih zah bang nei ta hiang ci-in gen nuam hi ngei maw? Inah hih zah ka cih ciangin ah a kikhen kikkikte hi lo inah a nam maw? Hih zah bang a nei hiang cih tua hong lak masa nuam ing. Inah a masa penpen Khup Topa i hong bawlsak Mate Lai Siangtho hih hi inah, hih pen Sia Thawng Do inah photocopy a bawl kik hi inah, a laibu bel lui mahmah inah, hih pen ei mite inah ei lai tawh, Khup Topa pen 1910 kuma Tedim hong tung hi inah, lai a nei nai lo, Laipian lai bek a zang maw? Tua pana hih ABC kizang lai hong phuatsak inah, tua a bawl Zolai simbu khat a bawl masak om, 13 kumin. Hih pen Mate Lai Siangtho hi inah, 15 kuma Yangon pana kikhenkhia hi. Ama lam panin 14 kuma a zawh hi inah, Khup Topa Zolai ci inah i gen ngatngat hang inah, hih en le hang Khup Topa mah hiam cih nop zah ding inah, aman namdangte pau khat a sin tawm ahih man inah, ama theihsa pilna tawh gawm inah, hih hi leh lem pen tam ci-a a gualh ngeingai hi inah, tampi tak tua ei mi, ei Zolai siam mahmahte inah i theih loh tampi tak om ding, tampi tak kikhel to hi cih tua hong gen nuam ing. In Mate Lai Siangtho hi inah, aman a tun cil inah thu um mite, sanggam Sihzangte dong pawlcing zaw zong hi ding, aman Sihzang kam na sin masa ahih man inah, Mate Lai Thiangtho kici maw? Mate Lai Thiangtho hi. In 15 kuma hong suakkhia hi. Tua pen i neih masak pen hi ci-in gen nuam ing. Ka tang khin dan khat bang ei tak ang koih zen ni ngei maw? Tua khit tak ciang inah, a Lai Siangtho nasep hi ta leh, lailam nasep hi ta leh, Pasian thugente a zop suak pen, Lai Siangtho a letkhiat hong zom suak inah, i Zolai zong puah toto, puah toto inah, tom gen le hang, Lai Siangtho Thuciam Thak 1929 kuma zo inah, 1932 kuma Yangon ABM Press pana hong suakkhia Thuciam Thak hi. Thuciam Lui om nai lo maw? In hih pen aman ama hun inah Lai Siangtho Thak na ci. In hih lian bel hi lo maw? Hih a laibu pen kimu zo nawn lo. Sawt lo tai cia kimu zo nawn lo na, a kikhen kikkik. Hih lian ahih leh, 2010 kum, Khup Topa Zogam hong tun kum 100 cin lungdam kohna a, tua muakna a, Reverend Doctor Dam Suan Mung inah a khetsak kik, ahi bang lianah a khetsak kik, tua muh theih dinga a om, tua ken hong lak hi. Hi 32 kum hi inah, tua hun inah Thuciam Lui, Thuciam Thak cih kammalte om nai lo. Lai Siangtho Lui, Lai Siangtho Thak bek kici ahih man inah, aman Lai Siangtho Thak hong ci hi. In, hih pen 32 kuma hong suahkhiat tak ciang inah, tua khit kum 10 val galpi hong tung inah, Japan gal, khangnoten za ngei lo ding maw? Galpi hong tung inah, leitung galpi ciaptehna, 1939, Kawlgam a ding 42 kum hi inah, Zogam a ding inah 44 kum. In gal kitai ngeingai inah, tua lakah Kawlgam a gal tung ahih man inah Yangon a ABM Press zong pen kua khut sung tung hiam kithei lo. Japan ten la maw cih khat ai tam a gol mahmah khat ci inah, hih laibute kibawlna press pen om nawn lo. Tua takah gal a kitai ngeingai na lakah i siapa Sia Hau Go, Reverend S T Hau Go, India ah Madras ah, tua amah sangkah, galtai sangkah ci ni, tua tak om laitak inah, hih Yangon a ABM Press makaipa L A Crane a cih pa inah Sia Hau Go contact inah, amah zong India taito ahih cianga, in, Tedim Lai Siangtho, Hubbard Khup, Joseph Hubbard Khup, Khup Topa Lai Siangtho bawl pen khen kik nuam, khen kik nuam hi ung. Koi ah kingah ding hiam, a set lah om nawn lo ahih man inah, Yangon a set pen om nawn lo ahih ciang inah, tua laibu teikhia kik nuam, khen kik nuam, koi ah kingah ding hiam a cih tak ciang inah, Sia Hau Go inah, gal piang lo hen la, inn lam a kiom tek hi leh bel, zong kei leng hon khat bel om thei in cin, ahi zong tun gal kitai kek ahih man inah, ka cih dan ding thei keng. Kei kiangah bel ka zin kawmkawm a ka ken det, buan khawng a bang, galtaina laka ka ken, a phaw zong om nawn lo, buan khawng a bang kei, a lui kei khat om, a cih tak ciang inah, Crane inah lawp mahmah inah, tua le tua na laibu a man lang khak in ci inah, tua aman a va khak tak ciang inah, tua pen 44, 45 kum kim khawng hi in cin, tua a kikhen kik, Sia Hau Go kep pen pan a kikhen kik hi inah, kammal laimal puah ding tak ciang inah Sia Hau Go mah na zasak kik un ah, tua takah aman kammal laimal puah kik, proofreading kici inah, tua aman a puahsakna ah, ama gen ah. Hih 32 kuma Khup Topa i tei masak, letkhiat masak pen ah kammal zat pawlkhat gentehna in ah tuiphum, tuiphumna, tuiphumpa Johan cihte, tuiphum cihte pawl pen tua lai-a ABM Press pana kibawl hi in ah, ABM cih pen American Baptist Mission hi in ah, tuiphum pawlpite hi. Tua L.A. Crane zong tua ABM Press a sem ahih hang a setpi lam nawn lo. Tun hih a kikhet kik ding tak ciangin ah, British and Foreign Bible Society a cih BandFBS maw. In ah tua British and, tu hun a i Bible Society pen suak ve maw. British and Foreign Bible Society pana kisem ding hi in ah, pawlpi namkim, tuiphum bek hi lo, denomination namkim kihelna ahih manin ah, hih Tedim Lai Siangtho sungah tuiphum cih kammal pen kipuah thei leh ci in ah a gen uh tak ciangun ah baptize ci in ah na zang uh hi. Tuiphum mun teng baptize in ah, Manglai lian la lo in ah BAPTAIZ ci in ah, Zolai kammal khat ci ding maw, transliteration ci in ah, Mang aw le Zolai kammal suak ve maw, BAPTAIZ ci in ah baptize cih kammal na zang hi. Sia Hau Go i ciaptehna khat ah bang om lai hiam cih leh, Paisan tuuno cih pen, tu zong computer zangte in ah khen lehang, Pasian tuuno le Paisan tuuno pen, en Pasian khen mun zawh cianga Paisan i khette Pasian a na kilaih den kei e maw. In tua Khup Topa in ah Paisan tuuno a cih pen, hua takah ten Pasian tuuno na ci uh cianga zong khial khol kei le kilawm e, kinai peuhmah. Paisan tuuno le Pasian tuuno pen a nih a om kawikawi kei ahih cianga, tua munah a vekpi a Pasian tuuno a kicihna mun teng Sia Hau Go in ah Paisan tuuno ci a, a gen, a laih kik pen, a laihsak pen, a laibu taktak hong suah takteh puah zo tuan lo in ah Pasian tuuno mah kici in, khatvei a gen kik teitei cianga a man hong bawl thei pan uh cih tua tangthu om in, tua pen 48 kim khawng ahi tam ci ni. Tua panin ah bangzah vei kikhen kik ahi tam thei lo. A nunung penpen tu laitakin ah a laibu a i kep theih, i bel a kikhen kik hi in ah, tua hun a kikhen pen 1967 kum a kikhen pen hi in ah, a nungah tun sese le sabu khat om in ah, a nungah tanphu na ciat khuai maw, kawlai a nih datama nga le hua a bem keute khat e, tanglai a sumat dan, tuate tawh in pek nih le hamu 67 kum a hi in, tua pen a kikhen, Khup Topa a kikhen kik in tua hun ah, TBA in ah tua hun a Lai Siangtho thak bek a nei lai ih cianga Khup Topa kammal zang leng, Lai Siangtho thak bek a nei hi in ah, Lai Siangtho lui nei nai lo ih cianga, tu hun a Thuciam Lui i cih pen maw, tua Lai Siangtho lui i neih nadinga TBA panin ah, Reverend Doctor Kam Khua Thang, Lai Siangtho sem dinga a kisehna pan, siapa in ah hong pattoh pen, Late cihte, Paunak cihte manto ta ih cianga, tua 67 kum a Khup Topa Lai Siangtho thak a kikhen kik pen ah, Sia Kam Khua Thang, Reverend Doctor Kam Khua Thang i Late zong kihel ta. In tua i tangthu khat tua hong gen nuam ing. In hih pen Khup Topa a thuluan zia in gen leng maw, version in gen leng, Khup Topa version hi. Hi in tua 32 kum a hong septoh pen Thuciam Lui nei lopi a Thuciam Thak hi bek tawh kikalsuan to. Ka theihtheih le ko neu lai khawng Thuciam Lui a kinei lopi na hi ahi ve. Siaten koi pan hong gengen uh ahi tam thei lo maw. In ah Thuciam Lui sung khawng kigen kei in ah, meigongnu, meigongnu thu cih khawng e, koi pan a thei uh ahi tam thei lo. In ah tua pan a TBA in ah Thuciam Lui nei nai lo hi teh ci in ah, Thuciam Lui neih theih nadingin ah 1960 in ah Reverend Doctor Kam Khua Thang tawh hong kipattoh, Thuciam Lui hong septoh pen 1974, nga pawl in ah ama lam pan zo kha ngel in cin. Tua panin ah India kipuak to a, in tua takah, India panin ah, hong bawl takteh, a Thuciam Thak ding pen a hun sem man nawn lo. Mipi in tawh ngaklah luai ciangin ah Khup Topa i Thuciam Thak tawmno khat puah cih tak ciang a thu hi lo in ah, kammalte zong tampi tak na kikhai khin. In ah gentehna in ah 32 kum i mawk ahih cianga 77 kum takte kum bangzah ta hi a, kum 40 val maw. Tampi tak kikhai khin ahih cianga laigualh dante kipan ka laimal gawm dante tampi tak na puahsak in ah, tua lakah kammal bangah ci leng gentehna in ah khomun, Khomun pen i sangmang Kayente tung pan i ngah ai kha tam maw? Khau, Kayen pau, Sian pau maw, Kayen pau hiam khat in ci-in ah, khomun a kizang pen Sia Kam Khua Thangte hun tak ciangin ah, anlum ciang laihsak maw? Anlum ciang laihsak. Tua khit tak ciangin ah, tua den a i cih dan man ah thuciam lui thuciam thak kizang nai lo. Sia Kam Khua Thangte hun tak ciangin ah thuciam lui thuciam thak kammal cihte hong om cihte a kipan tua khuptopa a tawmno khat puah in ah, tua le ama i thuciam lui zawhsa tua gawm in ah, 77 kum in ah, Tedim Lai Siangtho, a lui a thak i neih cilna hi pen 77 kum a cihcih pen hi. A laibu 77 kum a lian hi in ah, Sia Thawng No kikumkum in ah, ka deihna ka gen kei leh ama hong piak in, ama min tawh ki-at in ah, 77 kum a hi. In tua i theih ding gen pak in ah, tu laitak in ah sanggam AG te lam panin ah hong bawl Full Life Hilhcianna Lai Siangtho cih khat hong om in, hoih mahmah, lungdam mahmah hang. A Lai Siangtho pen amau letkhiat hi lo in ah, a gen beh teng amau Full Life Study Bible pan ah a lak hi in ah, a Lai Siangtho lian ahih leh hih 77 a pen a na nget uh maw, a na nget uh, a na lak hi cih zong tua, a laibu sungah zong kigelh maw, in tua i theihpih ding leh bek tham lo in ah, 77 kum a pen Bible Society na ngen uh in, na ngah uh in ah, tawm khat na puah uh hi cih zong maw, hi tak ah, amau gen kha lo thei dih teci mai ni. In tawm khat a na puah bang hiam cih leh doctrine themthem a kibang lote ah amau deihdan tawh kituak ding ci ding ahi a maw, tua. In a bulpi bel hih 77 bulphuh in ah, Bible Society pan ngahkhia in ah, tuate tawmtawm a puah uh om in, amau bel 77 ci ziau in, hi thei leh kei bang in ah 77 min bel phiat theih hi lo ahih teh, 1977 edition maw, puahphat hiam khat ci in ah gen le uh bel deihsak ing cih zong hi tak ah pulak nuam ing. In hih pen 77 kum a hi. I siapa Reverend Doctor Kam Khua Thang in ah maban hong zom suak in ah, aman thuciam lui a zawh khit teh thuciam thak a hih a sem nai lo, khuptopa a kizang suak pak ahih manin ah, aman thuciam thak hong sep suak tak ciangin ah, 82 kum a, 83 kum a, a laibu hong suakkhia in ah, tua pen, ka tangkai dan ding hi leng hih tegel man ta maw taw, hih zong man ta. I lungsim khua buai bial bawl le ciai, a kitel nang i cihna pak hi. In ah, 83 kum in ah, hih hong suakkhia in, a lui, thuciam lui ta leh thuciam thak hi ta leh, ei tualsuak, tualsung pan a Reverend Doctor Kam Khua Thang i khutma hi. 77 a hih leh bel thuciam lui pen ama khutma hi in ah, thuciam thak pen khuptopa a tawm a puah ci ni. 83 kum a pen bel, ama a taktak hi ta in ah, kilawp lua ahih manin ah, 82 kum a ama lam pan man ta, India kipuak hi in ah, press vai ah kilawp lua ahih manin ah, kingaklah lua ahih ciang a, Lai Siangtho honpawi bawl ta ni kicih kei tak teh, a man nai lopi hi ve hang ci a siapa in a gen teh, tua leh bang bai zong ci in ah, bu nga, mipi mai a lah theih ding bu nga hiam khat a manlang a vaikhak in ah, Tedim ah tua CMBC biakinn i cihna mun ah, honpawi, Lai Siangtho honpawi kibawl in, lai sungah kiciamteh lian lo a, a kiciamteh bel om in, mi phazah lian kiciamteh pen muk keng in ah, an phel, an huansa a, U Khen Mungte, U Dong Sante in thei lai ven tawh mate. An pen khangnote in ah upate vaihawmna tawh an kithuk tawm lo, an phel kibawl in ah, phel 3000 bei hiam khat ci maw. In i minam bup vai, gam bup vai a kikalsuan, 83 cin kiciamteh in ah, Tedim ah kihon pen 82 kum hi tua. Hi in ah, hih pen 77 in, hih pen 83 in ah, i siapa mah hi, Reverend Doctor Kam Khua Thang hi in ah, ahi zongin ah, Topa thungetna mah tawh cih khawng, vantung thungetna i cihte hong kibang lian lo ding maw, tua zong i gen nopna hi. Amah man a puah tohtoh mate, amah man a puah tohtoh hi in ah, a kikal lakah bang a le nop lo i sakna khat a om leh a kua hiam khat ci ei zong, a kuate mawhsak nopna khat i lungsim om thei mawkmawk in maw. Kuamah dang hi lo, i siapa mah in ah, a hun zui a, aman a na lep tohtoh, a na puah tohtoh hi cih maw, tua ken hong gen nuam ing. In khuptopa mahmah zong hi tak a, Mate Lai Siangtho 15 kum a a gelh pen le 32 kum a hong pai hong hih pen kibang nawn mahmah lo maw. Tua pen i theih ding, leitung paizia khat i theihpih ding mate tua khat. Bang hiam cih leh Mangkangte khawng tawh i kitteh khak ciang a, Amau pen tanglai ei i beh i gen ngatngatte khawng a pian ma maw. Amau tuma a kum 500 tul lai khawnga kumpi gam khawng nei khin sitsette uh hi inah, amau laite pen khatvei sep uh pen khang tampi kimang inah, eite bel zan mah mi hi lel in ci mai ni maw. Zan mah mi a i phingpheng hon khat Pasian hehpihna tawh hi ciang a tung thei hi inah, i laite khawng pen ei khawng mah i zun tohtoh lai ding na hi maw. In Dr. Khaino inah sum a lungsim bek bang pen lungdam mahmah hi, tuni ni thupi hi maw taw. Mak tawh pan ta ngial maw taw, khangnote ni za ngei hiam uh. In mak tawh pan inah hong lawhcin lem napi a kik pen lem pha lo sawnsawn ahi ve maw. Sum hauh luat hong nawngkai mahmah maw taw, sumpi tam luat pen. In nambat lawh dan na kipan maw. A nambat mahmah zong Kawlte a lak hin, Kawlte in Kawl, Mangte kiangah namba pana a lak hin mate. Namba pana nan pat cin en pen nambat na ci ziau maw, tua dong a nuam khat cin hi inah. I laite pen a khangto sate a kicing toto hi in. I cin theih zah i cin inah amau a zah a kip luai man inah i Lai Siangthote nangawn tua hong sukha hi maw taw, i theihsiam ding. 1932 kuma kibawl pen tu dong i kampau a luanziate kibang ziau ding khong i sak le hi thei lo mate, tua i hun tawh pai toto hi cih gen nuam ang. Tua pen tua hun tak cianginah 83 kum takteh 80 kuma ZCLS a cih Zomi Christian Literature Society, ei mi sung Christian lai nasepna lam a kipawlna in TBA hi a masa septe pen TBA inntek sepna hi inah Tuiphum nasep hi inah Tuiphum pawlpi tung lungdam huai cin hi maw, TBA inntek sepna hi inah vai tampi hong sem uh. ZCLS tak cianginah i minam sungah Kawlgam i taleh Kawlgam mahmah zong Tuiphum tam pen ahih cianga a Tuiphum mah teng bel tam samin ahi zonginah AG, sanggam AG te, Presbyterian te cia kipan namkim kihel Full Gospel cia kipan in ZCLS hong pian tak cianginah hih lai nasep pen TBA inah ZCLS tungah ap. Ap inah tua paninah a sem lian ahih leh i siapa mah Reverend Dr. Kam Khaw Dang hi inah maban hong zom toto ci ni in ZCLS paninah Sunday School laibute i taleh William Barclay hilhcianna laibute le tampi tak hong sem to. Inah a kikalah hih 83 version pen a khet kik bangzah vei hiam tua bel kan zo nai keng inah 80, 90, 90 kim, 93, 94 khawngin hong kikhen kik toto inteh in 2000 dong mah. Tua pana khialhna pawlkhatte mah ci maw. Khialh pen sel thei lo e, lai nasep bang pha dia a kikhial toto mah hi inah. Puah ding pawlkhat om tak cianginah siapa pension la khinpi mah pen a man puah ziau dia cih leh Bible Society panah siapite inah tua lai Mangkangte tawh kizom deuh ci ni. I siapa Reverend Khoi Lam Thang i gen dan bangin le nidang pen ei tual sung pan hi ziauziau thei nai lo inah gamdang mite manah hong makaih hi inah amau i genna ah na puah vet uh leh a dang puah ding tampi tak om ahih maninah puah lai vet un a cih tak cianginah i siapa pension la khinsa pen hun khena sep ding baih pak lo ih cianga lut kik in a hun bita hih hong sep kik pen tom gen le 2004 kum tak cianginah puahphatna cina maw. 2004 kum min kisuang tua tawh hong zo khin. In i siapa adinah Reverend Dr. Kam Khaw Dang adinah amah mah, ama khutma veve, amah mah a kihel a nunung pen hi. In hih 2004 kum zong tua khat a nei hi hang cih maw. In tua takah a kibang lo nengneng om ahihna zong tua i gen nop man hi. In Pasian thupha tawh pulpit nangawn ah i Lai Siangtho i gatang kaih nopteh hong tak kei inah hong ciangto ta ning e. Inah hih pen 2004 maw. Naute inah i lai hong suang kawm ve ua leh. Hih takah hih leh kitel pen inteh tut a ngana ciang bang a tung hi a ngei maw. Lai Siangtho puahphatna 2004. Tua paninah i siapa pen pension la taktak ta, tawlnga ta. Ahih maninah en pha ding committee te kiding to inah a et toto uh pen 2010 Khuptopa Zogam hong tun kum 100 cin pawi cianginah tua muakna lungdam kohna kivaihawm kik inah 2010 tak cianginah i siapa khutma mah a hiang a puah kikna amah kihel nawn lo. Tua 2010 hong suak khia leuleu hi cih maw, tua a gen nuam hiang. Tua i Lai Siangtho pen tua teng hi zezen phot ei maw. In hih 2010 mah pen hih pen gol vetvat ci leng ahi mah a zat nuam dinga hong khen kik uh inah hihte hih a neute maw. 2013 a khatvei kikhen, 2018 a khatvei kikhen, tuate 2011 hong nai mahmah ta maw, 2021 ciangin ah hihte cia khat mah a hong kengkeng in ah inn ah koih ing in ah, kikhen hi in. Tuate pen hih 2010 a te vive a kikhen kik maw. In cih tua i khen theih dan in gen nuam hi ing ei. A zingpi, a hiangpi ahih leh hih teng hi in ah, a kikalte ah ken a 2004 a pen bang ahih leh bangzah vei kikhen kik hiam ken thei lo maw. Tua pen ka sulzuih ngah kim nai keng in ah. In tuate hihte bang ahih leh 2010 a pen ahi ve. 2010 a pen hi in ah, Sia Tuang Tawi pen zong ahi in ah, 13 ahi a, 18 ahi a, khat hi ding. Ha? Kawl lai maw, ai ve nang nat mawh pan. Tua pen 18 kum ahi dia. En kha ngei lo. Tena Reverend Doctor Mang in a nuai a, a tonuai, a tonung tenga lai et ding teng gen hi ven maw. Tuna mah a kum en sak leuleu ni ei maw. 18. 18. Tua khit 21 kumin dong kibawl. Tu dong kivaikhak kik maw. Kivaikhak kik in tua pen Sia Kop Tenten te bang sai hi ding maw, hi maw. A gol zaw pen maw. Nih nam nih hong suak ding maw. A i lei ziahziah ding. In i lungbuai loh dia gen nuam hi. In tua teng ciang i neih hi in ah, Mate Lai Siangtho, tuate Lai Siangtho thak, tuate Lai Siangtho 77, 83, 2004, 2010. Tua panin ah, version vai ah Zopau kammal khat na phuak hang in ah, thuluan zia ci in ah, a thu kibang mah, a luan dan kibang lo thei e. Gentehna in ah, thu um veve. Ei bang tun in ah, Khup Topa hong tun hun le tua hun pen ei kibang nawn lo. Khup Topa hong tun hun a thu um om nai lo. Khristian om nai lo. Ci tawm zaw maw. Tun ahih leh ei ci tam zaw thu umte. I cih tak le i cih tak loh thu khat maw, ci tam zaw. Ci tam zaw in ah, i Lai Siangtho pen minam bupi theih hong hi ta. A hiang minam pawlkhat pen thu um mi tawm peuhmah ahih ciang a, a Lai Siangtho pen a minampihte in, amau unau, amau innkuanpihte ngiat in a etteh, tel kei le uh, telpih lo semsem uh. Na laibu bangci dan hiam ci. Tua hang a Zatsan Topa bangin ah Kawl Lai Siangtho hong letkhiat tak ciangin ah Pali lai tampi tak zang ahi ve. Bang hiam cih leh Kawlte pen Buddhist biakna sungah na kidiah lua in ah, a Kawl lai ngiat pen Pali tawh na kinahvawh lua ahih ciang a, thu um mi tawmno khatte i zat Pasian thubu pen a unau sanggamte in a muhsak takteh lem le uh, amau theih loh kammal tam lua leh a awi loh sa ban uh ah telpih lo semsem dih cia ci-in ah Zatsan Topa in ah Pali lai tampi tak a na zat hi. Tua dan nam zong om. Tua ahih ciang a, dynamic equivalence ahih kei leh meaning base ci-in ah, a khiatna tai pawpialsak lo ding, a khiatna kemcing ding a hiang, a kammal zatte pen a zat nuam, a tel nuamte zat ding cih nam khat, Kawlten silio wang bata pian a cih om ahi ve. Tua nam khat tawh a kizang toto in ah, Pasian thupha tawh i minam sungah zong kikhantohpih khanlohna tung, i khuasuahna ci mai ni, leitung i theihna, leitungah mi tawh liangko kik mai nuntak theihna hih dynamic equivalence Lai Siangtho i makaite nang vaihawmna tungtawn hi cih tua gen nuam ang, lungdamna pulak nuam hi ang. Tua kawmah lailet zia, thuluan zia a nam tuam khat zong om lai in ah, khat bek hi kei, tampi om cin in, a hiang a mal kician in ah ci leng, sim nop kei ta leh maw, a sim dan nuam kei phial ta leh, sim khat in a khiatna tel kei phial ta leng, Lai Siangtho hua a tangtawng pek a, a kigelhsate a i thei zan ah, tua hun a ngeinate, tua hun a kammal zat dante tawh a kinai theithei ding a, a hanciam nam. Formal ci-in a form, formal, ahih kei leh literal ci-in ah, Kawlten daihyaih bata pian ci-in ah, tua pen a taktakin a baih lo, a om thei lo phial. Leitung minam kampau tuamtuamte pen a tuam tek mai pah lel in ah, khat a om man a khat a hamtang ding cihna om lo. Tua khit teh minam khat veve khang hun zui-a paute kilaihlaih ahi ve. Kawlte paute mahmah zong tampi tak kilaih to. Galpi nihna ma a lai, Kawl lai kisim, Kawl lai bute le tua Kawl lai bute sim leng kibang lian nawn lo. Tampi tak a mal kibehlap om, a kizang nawn lo om. Tua ahih ciang a, minam khat sung nangawn ah tua dan a kammal a tai ahih ciang a, in daihyaih bata pian cih pen a taktak ah a baih lo. Tanglai tuma kum 2000 lai pek khawng a kigelh thute, tua ei pau mawkmawk tawh ahi bang lian a gelh ding cih pen a hi thei lo phial. Hi thei lo cia hih loh ding la hi lo maw. Tua tak ciangin ah literal khat kisam veve hi hang. Thu um mi tam zaw khin, i thu up zawh zong kum tam khin. Thangah khop bek ahi nawn lo a, tu a thuk lut nuamte, hih kammalte a sulzuih nuamte adingin ah hih dynamic bek pen a lem lo hun om thei. Ahih ciangin ah ci-in ah literal khat a kivaihawm a. A tangthu teuh ah ci leng ZCLS in ah saklam ah i sanggamte ton Champhai le Lamka pan amau lai nasep kipawlna ei dan mah nei uh in ah CBA te a kipan in CBLB cihte amau Champhai in a kimu zelzel uh in. Tua tak pan a amau i sanggamte i deihna ci ni. Hih Burma sanggamte na Lai Siangtho pen hoih mahmah e, sim leng dong i tha ngah mahmah, word study khong bawl nuam leng peuhna om lo mai, a Manglai tawh na kituak lo, Greek tawh na kituak lo cih khawng, ci amah a tel nop dia kigelh ahih ciang maw, a khiatna bel tai lo ve. Tua ahih cianga hih amau cih dan ciah, hong gen kikte amau pau dan cing se ciah, a literal zaw deuh khat om thei leh hoih lo ding hiam a cih tak cianga tua ZCLS makaite hoih dang kikum in ah, tua pana hih project thak khat hong om in ah, thuciam thak a kisem. Hih a palik lek khat maw. Tua pen a literal zaw deuh. Saklamte cih a literal zaw deuh dinga maw, a kivaihawm hi cih tua. Tena hiah Reverend Lu ning pulak tua ken hong gen suak hing. Tua ahih manin ah i ka tangkaih, i za amta ci ni maw, in i lungbuai loh ding, i lungham loh ding. In hih thuciam thak bang cia Lai Siangtho tua dana kisam toto hiam, sep ding dang om lo hiam, minthan nop le zong a dang a na hoih zaw sem leu cin hoih lo ding hiam ci a kipan sep, bang a le cimphawng mi sepsa teng susia dinga khawng cinah hi lo hi, hi lo hi. Amah a thuluan zia kibang lo hi. Hia U Ning No inah pakteng suansak det et lawm mahmah mate. Inah pulpit ah hih bang ka et leh a nam kibang zaw deuh maw, a ci mel e. Khangnote in bel a zawng cincin maw, a zawng. Zawng song. A ci mel maw, hi a kang i uiau in. Ei ang hua tak banga en leng U Ning No i thulunggel maw. Thulunggel ka ci bel idea cihna hi. En. A kang nam khat bek tawh lungkim lo mawk e. A san zong mate. Inah tua cianga a san hiuhiau ci pong ni maw, a san khitte, a san lela khitte a san hiuhiau. Pak mel ci mawk inah. A vekpi a pak inah pin pa nyawng ci khat in tua zong ka lungkham mahmah khat maw. A vekpi a pak. Ai zong pa nyawng lo maw. Tua san pen zong pa nyawng de ve maw. Tua mihing kampau bel tua dana amah a cing lo e. I kitel dia thupi ci ni inah. I gen nop inah khat bek zong hoih. Tuate ni le thum om cianga zong a hoih semsem maw taw. A kang om khitte a sanamte a kang teng pai ding cihna hi lo.